Tēnā koutou katoa, ko Arihia Porima tōku ingoa, ko Awherei tēnei, kia ora! Nō Ngāti Kaero me Ngāti Haua me Te Whānau-a-Apanui, but we're staying in Hamilton at the moment. This is our wharepaku wero. Oh man, I'm dreading this because I know I can't sing. Here we go. You ready? Ehara i te mea nō nāianei te aroha nō ngā tūpuna i tuku iho, i tuku iho. So that's us for now. Uh, we'll see you guys in the next wero. Mā te wā. Kia ora e hoa. Uh, ko tēnei te wero i te pare, wharepaku. Ko Dai tōku ingoa. Uh, ke Kerikeri tōku kāinga noho. E whānau mai ahau i Ingarani, e tupu ake ahau i roto i te rohe o Liverpool i te wā o te Beatles. Kua tae mai ahau i konei i te wā e 20 ōku tau. Ko tāku, tāku waiata Ehara i te mea nō nāiane te aroha mō ngā tūpuna tuku iho, tuku iho. Tēnā koutou.